Masa in ah mouse zat dan theihtel masak ding deih ing. The left mouse button a cih ciangin ah mekawk tawh mek nading mun pen hi a, the right mouse button pen melai tawh mek nading mun hi. Mekawk tawh mek dan ding le melai tawh mek dan ding. Mekawk tawh mek ding teh left click ci ding hang a, melai tawh mek ding teh right click ci ding hi a. Ciapteh ding, mekawk tawh mek ding teh left click ci ding hang a, melai tawh mek ding teh right click ci ding hi a. Windows System Key Combination. Computer keyboard a om lai-ah na khalup teh nih le thum gawm a zat dan ding. Cihnopna shortcut a manlangin bangci zat ding cih tawm hong hawm nuam ing. F1 cih ciangin ah Windows huhna ngetna lai khat peuhpeuh zong nuam ahih leh tua dialog box sungah at ding. Control plus Escape i cih ciang open start menu cih ciang, na start mek ciang a hong paw teng paw ding hi. Control mek ding, Escape mek ding a cihna hi. Alt Tab i cih ciang Alt le Alt mek ding, na keyboard tungah ALT a cih pen tuate Tab i cih mek ding. A nih a mek khawm ding, tua le switch between open programs a cih ciang program na hon khempeuh khat le khat hong tai zalzal ding a, na deih pen mun a tun teh khawl ding hi teh. Control plus C a cih ciang Control le C mek ding, copy, na deih pen a copy hi teh. Control plus X a cih ciang a phiat, cut, cut cih dan a at khia ciang om nawn lo. Control V a cih ciang paste. Dena na copy pen, na cut pen mun khat, na deihna mun khat ah paste. Theih dingah Control C le Control X pen kibang hi a, Control C ciangin na copy ciangin ah a laimal cian hi a, Control X ciangin ah at khia cin a om nawn lo hi. Ahi hangin ah na deihna mun ah zang thei hi teh. Paste, Control V mek le cin suak kik ding hi. Control Z cih ciang dena at khiat pen na deih kik le Control Z mek le cin undo hong paw kik ding hi. Control B na hih ciang na laimal pen a zawng hong vom zaw ding, hong eng zaw ding, hong a zawng a vom zawksakna, a en zawksakna cih dan hi. Control Z, Control U a cih ciang underline. Na laimal, na laigualte a nuai pan kikit ding. Control I a cih ciang italic, na laimalte hong sawi dimdiam ding hi. Ken letui in lak ding. F1 mek masa ni, F1 i cih hi hi. Tuate Control Escape mek ni. Start menu teng paw ding. Tuate Control C, Control C na hih nadingin ah laimal khat peuhpeuh na select masak kul hi. Select in la, select i cih ciang teel maw. Tuate Control mek ding, C mek ding. Tuate dena Control X, Control mek ding, X mek ding, kiphiat hi. Control C na mek ciang a lai om a, Control X na mek ciang mang ta. A yang Control V mek kik le cin suak kik hi. Tuate Control B mek ding hi teh. Control B na mek nadingin ah laimal khat peuhpeuh na select kul le. Hih shortcut te na theih dia, hih shortcut te na zat teh lai khat peuhpeuh teel masa ding hi teh. Control B mek le cin hong underline hi a, Control U mek le cin hong ki underline a, Control I mek le cin na laimal teng sawi hi. Shift Delete, Shift mek ding, Delete na mek le na file delete ahih kei leh khat peuhpeuh na delete pen recycle bin, nin bungah tu lo in ah mang suak hi. Pongman hi leh i lai phiatte recycle bin ah om ahih manin ah hih ciangin ah om lo cih ahi. F10, active menu bar. Tente letui in lak ni. Laimal nono tawh menu bar tengah hong suak tiltiau ding. Shift F10 na mek ciangin ah right click i mek tawh a kibang hi. Control Escape i cih ciang open menu maw, start menu, start button, start i mek tawh kibang tua menu teng pawna hi. Ahi hangin ah tua tengah om laite na teel nopna khat na neih leh tab ahih kei leh arrow button te maw, na taklam pangah a tamzaw om inah tuate mek ding. Tuate mek lecin na lai hong kitai, na a lai gualten tai kawikawi ding inah na deih penpen na mun na tungte enter mek ding. Control Shift Escape a cih ciang inah Windows Task Manager kici. Tulaitaka program a run teng na computer na zat teng bang hiam cih hong pawna hi. Tuate Alt Tab a cih ciang inah tua program teng khempeuh khat le khat na taisak kawikawi theihna mun hi. Lettuih in hong lak. Shift Delete mek lehang i gen mah bang inah nin bung sung tung nawn lo, recycle bin om nawn lo, kizom kik thei nawn lo cih nopna hi. F10 mek sin dih a. F10 i mek ciang inah kitel pha lo hi tengah khat nih thum F H N B S M N W X V cih danin kikhen dimdiam hi. Na sin un na man kalkal inah. Tate Control Escape i cih pen dena i cih danin hiam pawi inah Tab mek lecin zong kingah. Tate arrow button te mek lecin zong kingah hi danin na sin kawikawi in. Tuate Control Shift Escape na mek ciang inah hiah Task Manager mu cina hi tengah tulaitak bang sem bang bawl cih teng hong suak ding hi. Running, running cih danin hong lak ding hi. Tate Alt Tab na mek ciang inah hiah program na zat teng om dimdiam a, koi pen zang ding, koi pen suang ding cih nang deih pen na tel theihna om hi. Na Shift key pen CD khat peuhpeuh, software khat peuhpeuh na drive ah na hon ding teh, na CD drive ah na thun ciang inah auto run na deih kei leh tua Shift key mek in. Tua hileh hong auto run lo ding hi. Tate Alt space na mek ciang inah tua dialog box neu kiuhkeuh om ai ve, restore, move, resize, minimize, maximize or close the window cih tua no kiuhkeuh sapna hi. Alt space. Tate Alt F6 program kibang ding inah file nih le thum zat khat na zat khat leh tuate gel a manlang taka na khek theihna, na tai kawikawi theihna hi. Alt F6 na zat theihna ding na hanciam in. Ken hi teng lettuih in lak maw. Shift pen CD tawh sin ding hi a, no le no na sin uh. Alt space, Alt space mek lehang hiah mu ding na hi ve ua, hi tengah pawh restore, move, size, minimize, maximize, close. Word bang, file bangzah hong ci hong kithei ding hi. Alt F6 nih om maw. Tua le tente tai kik nuam sai. Hiah dena ka zat pen mah cih danin ah manlang takin ah file mun khat le mun khat kitai thei ziauziau hi.